dey eat? Pass here now. Ah! You no dey hear word, you no dey hear word. Ah, Karina, stop. I no wan stress you. I never chop since morning. Na the last money wey dey my account na I give you make you take cook. So which kind problem be this? Give me one meat. I say you no dey hear word. Give me one meat na, Karina. Wetin person give me say make I chop. See your food, two meat. See my own. Why you dey do like that? If you know say you no wan eat, make you bring am, I go chop am. What do you cook for me? Karina, I no like wetin you dey do. Na me bring money make dem take cook the food. How come you carry two chicken now? My people say make you no eat meat. You carry two chicken. See small rice wey you dey give me. Wetin be this? No meat inside. I no like this kind thing wey you dey do. Give me one meat for inside. Hold the meat again, make I hold the meat again. Hold the meat. Karina, why you dey do like this? Your head correct. Hold the meat. This food no go reach me chop. And you know wetin come be this one? Kukuma carry the food make you chop. This one I leave. You no leave. I mean, not people. Give me one meat. I say you no dey hear word. Give me one meat na, Karina. Just stress me this morning. As I dey, I wan eat the piece o. Carry the food make you chop. Carry am. Carry am make you chop. Man know say I no chop food. Carry am make you chop. Because something dey worry you. Carry am make you chop. Chop up. Me, I know say I no chop. Yeah. Lie down. I know say your belle don full. I know. I know say you don eat. Wetin I chop? I know. I mean, no wan eat so. Fatima go pot go collect wetin I want. Even try am first. Baby, you wan craze now. Karina, na me give you money to take cook o. Try am now. You forget. Try am make you go my pot first. You go take more than your pot. Na you cook the food? No. Na you give me money come. Man no chop. No chop. Stop na, I no wan push you. I go cut you. If you try am, if you try am, run later me again. If you try am, ah, see, I don mark line for you. Try am pass this line. Pass this line, make I no run later you. Oya, go eat. I no wan stress you. I wan go pot go collect food by myself. Abeg na, man no chop. Since morning person never chop. See where time dey. I wan go eat. They give me fowl food make I chop. You know if this food na fowl food. You don see who dey put food for fowl? They put salad. They put salad for fowl. Eh? They dey put jollof rice for fowl. Abi something dey worry you? Wetin come be rice without meat? How I want to enjoy the rice? Abi say make you no eat meat today, abeg. No stress me, no stress me, abeg. I give Karina almost 18,000 go market to prepare rice o. Buy chicken, almost only the chicken na 6,000 something. 1 kilo of chicken. Only you fit chop am finish. You no stress matter dey here. I no wan stress you, na you dey stress yourself. Stop na, Karina. I say make you no dey hear word. You wan cry? Wait, you wan make fight am? Abi you wan make, say, wait, you wan make I lose appetite for the food now? You wan make I face money o? You wan make I face you? I give you food, you say you no wan chop. You say make I chop am join my own. Say the food wey I serve too small. You no put meat. Na see those words I dey hear. Say the food wey I serve too small. Make I join your own join am. Make I chop. If I no put meat, your meat no dey eat. Pass here now. Ah! You no dey hear word. You no dey hear word. Yeah, take that place. Ah, Karina, stop. I no wan stress you. I never chop since morning. Na the last money wey dey my account na I give you make you take cook. So which kind problem be this one? You never chop. Oya, eat. Come eat. Sit down make you eat. Sit down make you eat. No worry. Ma go lie down.